Pakalang bo khobor di. Theklongle ar dingpiklo. Starting from Dongkamukam in connection with the relocated statue of Rongpharpi Rongpi near ISBT, including all the schemes. Tangte non abang ke itum Karbi akekan abang le langpon-ik nang. Karbi akekan kepaklangponji lake Jutang Kiri Thimtheng Aterang ahin pen. Lasi alanglitum aphan sitame ladak athengno along kesik ketang pontang a-stage along an kepaleji aphansi chiningrilo. So hey guys, welcome back to my channel Neli Jang. तो अभी जाने वाला है Dongkamukam. Lake Dongkamukam pen helo oilo. Yo lang-oi condition theklong bo. Oh. Kupi pen lo dampo. Lalo konangpo upai avelo. Dongkamukam pen, ai. Oi. Dongkamukam pen helo oilo. Dothulang yo la tovar ako hadak nangpardet pen ta dothulang yo. Lang-ik tame. Yo. Halahai lo ma poisa kevar pen te lahai tovar pamerong rong ardo mesen pen pachedam pachevang han bor-i ponthurong ason teme pikji. So I bi tame non Council Foundation Day ma pame laplo yo. Tovar condition ta lang tame yo. Satgaon pen Dongkamukam adak koson ma nanglitum ta chinilo. So guys, अभी finally Dongkamukam पहुंच चुका हूँ अभी। ये है वाइसोंग स्टेडियम, तो अभी अंदर जा रहा हूँ, तो चले। Non abang ilitum aphrang an dambomlo, arlo an kelutdunji aphansi bor-ilo. Pipi koson sonsi chethan dak kachingvai ma nangpaklang ponpo. तो गाइस, अभी अंदर जाने वाला हूँ, टाइम भी ज़्यादा हो गया। अभी देखो 12:40 हो गया और ये है गेट। तो अभी ये है, हम लोग जाएगा अंदर, स्टेडियम का अंदर। Lasi jirpo jirpi don atum non abangke arlo si dampo pulo, field arlo an. Natong ne jirpo ta. Theklonglo la-an arleng ke-ong ya. Lapu pen ta dam me bon, lapen lapu ta tovar doji, damlote. Damlote pujat. Lapu ta jirpo ta aning cheparongso ta kali, ekdom vlog abonai jo, lapen lapu abangke photo chothai adim lo, photo shoot adim. Ayo, ko-an ma arleng ke-ong kedo kave, theklonglo. Lapen meeting, hapu abang meeting dobomlo. Arni abang mate dei, penang anlo. Lasi aphrang an nangpaklang pon thubompo. Aphrang dam thubompo. Lang-ik non, non abangke neli arlo, gate arlo mate la stadium arlo vang-etlo, lasi arleng kedo kave lang-ik non jo. Ha ladak tame arleng kedo thiplo, lapen pini kachetong ladak ke Karbi Anglong arat det kali, Behera pen tame dopik jo. ये देखिए गाइस, इतना लोग आया है, देखो, दूसरा जगह से आता है, not only in Karbi Anglong। और देखिए, वहाँ मीटिंग हो रहा है। और देखिए, इस तरफ मेन गेट, और रात भी पूरा प्रोग्राम होगा यहाँ में। Non abang neli lapu anat langdam raiji pu, lasi dambomlo. Nanglitum tame nang langdun non. Lake main gate lo, ये है main gate. तो अभी हम इधर जाने वाला हूँ। ये देखिए। तो ये देखिए, इधर हम लोग का वॉरियर सेंसम सिंह इंगती और ये है खोरसिंग तेरांग। और ये देखिए, ये है फाउंडर ऑफ कार्बी आंगलोंग, सेमसन सिंह इंगती। इस तरफ है, मीटिंग हो रहा है। गाइस, बहुत गर्मी है, तो इधर है, मीटिंग हो रहा है, तो चलिए थोड़ा देख के आएगा। बहुत गर्मी है भाई। तो इस तरफ है। तो ये है फर्स्ट हॉल और ये बीच भी है और सेकंड हॉल और वो लास्ट भी है। देखिए, digital screen. Non abang ke ilitum kachinghon KAAC EM CEM atum pen lam than ponbomlo, lapen do lang-ik mat, ko-an arat amuluk si ke-ong ma. Lapu ta do ke. Dah apan dah. 19 Diphu MLA akai Bidya Sing Engleng, Oithalangso MLA akai Rupsing Teron pen anpar. La abang ke first hall lo, lapen la angbong abang ke second hall, lapen hapu adar ta dolang, so pen tinta hall do, kethom hall do. La hall ni hall thom anta plengset plengset lo. Lapen lapu tame areng do. Ex-CEM akai Lobson Bey pen pen binane lo itum tupapon pen si kok lapen. Langnon lake first hall, lake main hall lo. KAAC rat. Lapen lapu abang ke last hall lo. Lapu adar si lapu abang ke. Ar-e nara hall lo. Lapu abang ke digital screen si doji. Lapen lapu abang ke real life mate amonit amat si theklong ko ada stage along. Lang-ik thai jo. আমি স্বীকাৰ কৰিব লাগিব। আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আমি Pen lapu ta lang-ik thai jo. Decoration kelang me. Tangte non abang ke digitally foundation. Hapan ke phodundelo, lasi la-an helo jo kedam unji, pan ke areng dopik. Itum Honorable CEM of Karbi Anglong Autonomous Council, alangli bideng pensi labangso kam abang ke bupotet. Speaks up, inaugurate labangso digitally itum thekponlonglo. La schemes do-an pini ke-inaugurate pon labangso a video abang si nanglitum athengno paklang ponlo. Relocated statue of Rongpharpi Rongpi near ISBT, including all the schemes. Tangte non abang ke ilitum Karbi akekan abang le langpon-ik nang. week arlo dun-edetlo, lasi asapso sita nangpaklang ponlo, lasi non abangke hong si damthupo pulo, hong si tomon chephang damrongpo. Lapulo tovar chedan chelo, ahong chedan chelo, adim. और ये देखिए गाइस, सुकृति एंड प्रकृति, ये देखो, रात में आएगा तो यहाँ में परफॉर्म करेगा ये दोनों भी। Oh. Hala pen lapu lote, kecho kejun athai lo bon ho, labangke kecho kejun athai lo. Puta arleng dopik ya. Lapu abang selfie photo cho thai bom. Pakbak cho thai ning bon neta. तो अभी गाइस थोड़ा बाहर जाने वाला हूँ, थोड़ा पानी पिए। Lasi kardom, Karbi Anglong arat aphan ta, lasi pini ke pini lo, 72 Council, Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day lo, lasi an unit do ave pini, nanglitum tame thek ponlong lo, lasi arni jaso tik, Taborom arlo kedun ere. Taborom lo, lahelo main gate lo, ladak pensi ilitum entry lo. Lahai Diphu bus, Hojai bus, Nagaon bus an tame pini ke reserve et lo. Non abangke meeting kejut lo lapen ajahak atum aphan ke arong sitame kethondun aphansi sikdang lo. Non abangke meeting kejut pen kachirdam angse lo. Rat atum ahola ladak ke tomon vangpik domepik. Meeting ta non abang chekak lo. Labang domesen. Labangke lapu ke Garo atum traditional dress lo. Alanglitum tame photo enbom non. De ho, click lo dei. Oh, wah. Ladak abangke lang pidin lo. Lapen hu dak abangke lang pidin lo. Oh, kami lo ladak si pirapet lo, lang pet lo, lang lo, an lo, dak si pirapet lo. Ajahak atum ke lunch packet long namlap lo. Chejok dun ne lo. Okay. Lapu tharve yo, tharve theklong masi lasi chonam ingtung ret lo. Tharve abangke aphan le nangtot ta chedang. Yo, la-an. Tame chok lo, namne lo, hem si dam rongpo. Lasi video abang lasi ington bang kokpo. Lorong tik non abang hem chedam pon nelitum ta.